Ja, bêste minsken, wolkom by in nije ôflevering fan Tresoar Treast Televyzje. En hjoed stean ik foar it portret fan Hendrika Akke van Dorsen. Rixt fansels. Wa kent net Rixt, ús Fryske dichteres? Grou 1887, Colmschate 1979. En se is yn Colmschate by Dimter ferstoarn, omdat se by de gemeente Dimter altyd in hiele, ja, belangrike eigenlik en moaie amtlike karriêre makke hat. Mar har belang, grutte belang, leit yn har Frysk dichterskip. Se is yn it begjin fan de tweintichste iuw begûn mei dichtsjen, earst yn it Nederlânsk, mar doe is se eigenlik ûntdutsen yn kringen fan Douwe Kalma. En toen hat se har earste Fryske gedichten skreaun. En úteinlik yn 1952 binne al dy gedichten bondele yn de ferneamde bondel De Gouden Rider. En dêrfoar hat sy yn 1953 de Gysbert Japicxpriis krigen. Der gean allegear moaie ferhalen oer Rixt yn it rûn. Ja, se wie echt in grande dame mei bont om 'e skouders. En it ferhaal gie dat se eigenlik by alle gearkomsten wol wat te let kaam, sadat se echt as in soart keninginne yn de seal kaam, elkenien har oanseach en se har, ja, har, har, har allure sjen litte koe. Mar wat trochskimert yn har gedichten, en dat makket dy gedichten sa gefoelich en moai, dat is ek har gefoel foar har eigen tragyk. Ûnbeantwurde leafde, dat is eigenlik it sintrale tema yn har bondel De Gouden Rider. En ik wol dy tragyk, de tragyske toan, it ynsicht yn har eigen libben, wol ik oan de hân fan twa gedichten hearre litte. It earste gedicht is It is letter as men tinkt. My rûgelen de oeren troch de fingers hinne. Ik griep de tiid as út in folle koer. Seach ik net no en dan de boaiem skimberjen, wist ik net, elts eagenblik is djoer? Wat haw ik bedijd yn al dy lange jierren? In hânfol ferzen, dêr is my sein. Ik haw, in skoalbern, tige op it snjit en fleurich wat flinter knipt en boarte op libbensplein. It is al let. Ik sjoch de fersille oeren, in fjild fan stiennen om my hinne stean. Wat jout it dat aloan mei lome wjokslach myn tinzen oer dy toarre oarde gean? Ik lit se saaie oer grien en pôlen blommen, geurjend en kleurd fan waarmens dy't ik joech yn freonskip. En ik bin werom by harren waans libben, lang of koart, ik yn leafde droech. Elts ien is roppen ta syn eigen wêzen, troch alle iuwen ienich yn it hielal, mei eigen doel en foarm. Sa moat ik wurde, mysels, edelste kearn en klearst kristal. It is al let. It is letter as men tinkt. Wyn, waai my suver, de eagen doch ik ta, ik lis op 'e lúster, mocht yn dizze núnder myn libbensgrutte rûzjen wjerklank ha. En dan yn it Nederlânsk, Het is later dan je denkt. Mij glipten alle uren door de vingers, als uit een volle mand greep ik de tijd. Zag ik niet nu en dan de bodem schemeren en was niet elk moment een kostbaarheid? Wat heb ik bereikt in al die lange jaren? Een handvol verzen, dat zal alles zijn. Ik heb, een schoolkind, blij en onbekommerd gedagdroomd en gespeeld op levensplein. Het is al laat. Ik zie de verspilde uren, een veld van stenen aan mijn voeten staan. Is het zinloos dat voortdurend mijn gedachten met lome wiekslag over het braakland gaan? Ik laat ze zweven over groen en bloemen, geurend, kleurend van warmte die ik vond in vriendschap. En ik ben terug bij hen aan wie mij kort of lang de liefde bond. Elk is geroepen tot zijn eigen wezen, door alle eeuwen enig in het heelal met eigen doel en vorm, zo moet ik worden, mijzelf, edelste kern en klaarst kristal. Het is al laat. Het is later dan je denkt. Wind, waai mij zuiver, de ogen dicht gedaan lig ik op de luister. Mocht in deze hartschelp het diep ruisen van mijn leven zijn verstaan. En ik wil besluten met een, ja, gevoelig kwatrien, waarin ze nog een keer har eigen fertriet ferwurdet oer it hawwen fan alles, mar miskien ek neat. Kwatrien ien. Hast freonen, boeken, skilderijen, âld porslein. Hiest leafsten en bist oeral hinne tein. Yn pels klaaid stiest op fol perron, allinne, wylst beppen berntsjes tille út in trein. Je hebt vrienden, boeken, kunst, oud porselein. Je had liefsten en je reisde overal heen. In bont gehuld sta je op vol perron, alleen, waar oma's kinderen tillen uit een trein.